ban gawan ming kekeng dake, kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanu mang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. At ban ding kapatad tamung mengayaw na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tamu tampung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu, Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananusang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku upaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, anu nu ku misadsad. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Edwin Cunanan, Lut Maniti and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Gemalin Mendoza, Tomas Pangan, Romeo and Luke Alcantara, Lemen Sampang, Teresita Kayanan. Special intention, Ditz Enita David and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Apun Dubi Tonggol, Rosario de Morucut, Rolly David, Dr. Willie Ong. Para Eliza Reintulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica de Leon, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosalie Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Rolando, Lamberto, Raymark, Erlinda, Elizabeth, Norma, Rodel, Ireneo, Juanito, Melencio, Zenaida, Florante, Ricardo, Cathy, Maria, 9 days, Pepito, 40 days, Perla, death anniversary, Oscar, Minda, Jojit, Arlene, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a mauran a yabak kekayu pu. Ini ta kapatad, busan iting uran. Pakiarap ta pa rin, ba kata pasalamatan tayu at purian ing Apung Ginu. At pauli ning mikasala tamu ngan ya, malapat mu ing pagsisian tala pa reti, at anyaran ta pa ilubus at kapatawaran ing Apung Ginu. Ikang panibatan ning sablang kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, Ginu, pakalulu. Ikang kabiasnan ning Dios a tinipa keti sulip, Kristo, pakalulu. Ikang Espiritu ning pamamatula, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, miglalang king sabla, dungawan mi ing kekang balayan king oras ning kayang pamangailangan. Uling bukud mung ika ing pagmulan na ning kekaming kapayapan. Idala mu kami king dangalan a pakilala karing maluka king Espiritu. At ipakit mu kekami ing degulan ning kayausan sumuyu, ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, a midaun king bie na king pamanyuyu karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Pagnasan yu la sanang akamtan ding maulagang kalam, at ngeni ituru ke ing paralan a migit king sabla. Nung makapagsalita ku man karing amanu da ring tau at ding anghel, dapot ala naman lugud, ing amanu ku mengari mung kampanang bubyung o pompiang akakalaksing. At nung atyu kanaku ing kagiwan na ning masanting a pamanaral, at aintindian ku ngan ing sablang makalihim, at ing sablang kabiasnan, at ing maragul a kasalpantayanan a makayalis karing munduk, dapot ala na ku man lugud, ala kung apala. Ipamie ku man ing atyu kanaku, at pasilab ing katawan ku king sakripisyu, dapot ala na ku man lugud, ala kung apala. Mapibabata ya at maganaka ing lugud. E ya mapangalalu, o makasarili, o mapagmatas, e ya magaspang a ugali, e ya maimut, e masungit, e ya tatanamua, e na pitutulan ing marawak a dapat, nune ing katutuan. Ing lugud e talakasawa, ing sabla paniwalan na, e milalako kapanayan, at pibabatan na ing sabla. Ing lugud ala yang kayangganan, atin mangalagung aral, dapot e la manatili. Ating makikagiwan king pamagsalita, dapot imiwawakasan mu. Ating kabiasnan, dapot iti ating kapupusan. E paganap ing kabiasnan tamu king pamanaral king amanu ning Dios. Dapot potang datang na ing ganap, kanita ing e ganap mawala na. Inyang anak ku, migsalita ku, minisip ku, at mengaintuliran kung anting anak. Dapot ngening matua na ku, likwan ku na ing panugaling anak. Ngeni ing akakit tamu, balamu larawan yang malabug king salamin. Dapot datang ing aldo, akit tayang lupa at lupa. Ditak mu ing balu ku ngeni, dapot king paintungul maging ganap na. Antimo nung makananu na kung balu ning Dios, deting atlu manatili la, ing kasalpantayanan, ing kapayapan, at ing lugud. Dapot ing pekamaragul dili kareta, ya ing lugud. Ing amanu ning Ginu. Maligaya ya ing bansa a pinili na ning Ginung maging sariling keya. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian, kambe ring gitara, panigtigan ye, pagkanta yeng bayung dalit, manigtigan kayung masalese, kambe ning masikan a kulisak. Uling ing amanu ning Ginu, mitmung katapatan, at apanaligan ing sabla nang depatan. Kaluguran na ing ustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na, maligaya ya ing balen a pinili na. O Ginu, lugud mu kekami mu sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Sunlag kayu king yatu, antimo ring batuin a babie sala king banua, kabang ampanganan yu la king amanung babie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Nganang Jesus karing tau, Ngeni, kaninu ku la ipakilupa ring tau king panaun a iti? Ninu ing kalupa ra? Mengari la karing anak a pakalukluk king plasa. Ing metung a grupu sasabian na king aliwa, Menigtigan keng masayang musika para kekayu, dapot e kayu tinerak. Dinalit keng malungkut, dapot e ko menangis. I Juan migayunu ya at e mininum nanumang alak, dapot ngayo alip na ne ning demonyu. Ing Anak ning Tau dinatang ya, mengan ya't minum alak, at ngayo, lawen ye iting tau, matako ya't lasenggu, ampong kakaluguran de ring talapanyingilbis ampon ding makasalanan. Makanyan man ing kabiasnan ning Dios, mipatunayan matulid karetang tatanggap kaniti. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Meron pong isang sumikat na kanta, sa tang natatandaan ko, hindi ko na ni-research. "I want to know what love is. I want you to show me," sabi ng kanta. At para dito sa ating first reading, ito si Saint Paul. Ito isa sa mga pinakamagandang sinulat niya. At siyempre, ito'y ukol sa pag-ibig, pagmamahal. Na dito natin makikita, parang patnubay siya kung paanong magmahal, kung paanong umibig. Na paano nga bang umibig? Sabi niya, "Mapibabata ya at maganaka ing lugud, mapagtiis at mabait ang pag-ibig, hindi mataas o hindi makasarili, hindi magaspang ang pag-uugali, o kaya maramot, o kaya masungit, o kaya nagtatanim ng galit. At hindi niya kinagagalak ang kasamaan, bagkus ang katotohanan. Ang pag-ibig ay hindi nakakasawa, no? Hindi kailanman nawawalan ng pag-asa at mapibabata ya karing sabla, na kayang tiisin ang lahat, no? Kaya kung nagtatanong po tayo kung paano ang magmahal, parang ito lang ang sundan natin o sundin natin, no? Kaya pwede nating suriin ang ating way of loving kung ito'y tama. At ang ating gamiting basihan ay itong sinabi ni Saint Paul. Kung sinasabi mong ikaw ay mapagmahal, eh, kaya mo bang tiisin ang masamang ugali ng iyong kapwa? O kaya, kaya mo bang tiisin ang kapalpakan ng iyong kapwa? O kung sino mang mahal mo sa buhay? At ang mas lalarawan po dito yung kabaitan, no? Kasi parang pag mabait, eh, parang sinasummarize na lahat ng magandang pag-uugali. Tayo po, eh, yan ang una natin tinitingnan sa tao, kung siya ba'y mabait, no? Na higit pa sa marunong, o kaya higit pa sa pogi, o kaya maganda. Kung minsan ang tatanong, eh, mabait ba siya? No? Kasi pag mabait ang isang tao, parang hindi ka nag-aalangan. Na hindi ka natatakot lumapit. Kasi alam mo, hindi ka mapapahiya. Hindi ka sasaktan. Na hindi ka pagsasamantalahin. Na ganyan ang magandang naibibigay ng kabaitan, no? Yung mabait, no? At ito pong ating ebanghelyo, ito po nagdadagdag pa kung paano ang magmahal, kung ilalarawan ang pagmamahal o pag-ibig. Dito, sabi ng Panginoon, eh, tumugtog sila ng masayang musika, hindi naman sumayaw, at kumanta rin ng malungkot, hindi naman nanangis. Ang pinupunto lang rito, eh, ang isang nagmamahal, ang isang marunong umibig, ay yung marunong makibagay. Kaya marining, pwede siguro the word is you are able to sympathize and empathize. Sa kagalakan, e kasama ka, at sa kalungkutan, karamay ka. Ito po yung taong marunong magmahal. Kaya sa atin po ngayon, siguro ito yung ating suriin, ito yung ating tignan sa ating sarili. Huwag natin tignan yung iba na wala silang pagmamahal, walang pag-ibig. Sa tuwing marinig natin ang salita ng Diyos, ang tignan natin ay ang ating sarili. Dahil ang pakay nito ay para tayo'y umunlad, no? Sumulong sa kabanalan at sa ating paglilingkod sa Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon kailingan tayong lahat na patuloy na ginagabay ng Panginoon at tinuturuan sa daan ng kabanalan. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, palablaban mo ring bie mi king dalise lugud." Ing lugud parating mapibabata at maganaka, kapilan man e mapangalalu, makasarili at mapagmatas. Apalaganapan de sana ing Santa Iglesia king mabilug a yatu, ring obispo at pari, ipanalangin ta king Ginu. Ing lugud kapilan man e magaspang a ugali o maimut, e masungit, at e tatanamua. Ding tatalan upaya, kapilan man sana e ra lalawan ing karelang sarili, anting masikanan a panginuan, nune anting mapagkumbabang talasuyu, ipanalangin ta king Ginu. Ing lugud e na pitutulan ing marok a dapat o kamalian, nune pitutulan na ing katutuan. Ding miyasawa, galangan de sa ing metung at metung, at dasnan da ing malalam a pamisan metung, a nung nu ing kapintasan, miyayalilan kayapan para karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ing lugud e talakasawa, ing sabla paniwalan na, e milalako kapanayan, at pibabata na ing sabla. Ita ngan sana atuklasan tamu ing mayap nang ugali ning balang tau a akayarap tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, babalikdan mu kami, ikeng tau, at nga mung sasabi, agyang kambe ring karelang kapintasan at pamikasala, kaluguran ku la. Nung mabiasa lang lugud king metung at metung, antimo, nung makananu kang liguran, iti sapat nang ikatula ku. At iti ngan lalapit tamu kang Kristong Ginu tamu. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning daun, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug a Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu la ring panalangin na ning kekang balayan at tatanggapan mu ring kekaming ain. Mana na sanang ing pamanyamba na ning balang metung atyu keti magdalang kaligtasan karing sabla. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, kayabe na mu ing sablang bage at dinan mu keng dake king kaganapan na. Misan at Dios a linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua, king yatu, king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami madalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, e bie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Migkapamintuan karing utus ning Ginu at miyubug karing banal nang katuruanan, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka. Anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panabun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ing kekang kayarian at ing ligaya mangga man king O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Mikakapatad ta ngan pu, masiya ta ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kapayapan. Ako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu, kumayap na. Andyan tayu pung miyagnan-agnan ing Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapagkumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilyan mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa, ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing pinandit a pauli ring takut at suspetsa mi. Miduhisan ing panlalawe mi at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalumpu keka, O Ginu. King gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing Eukaristiang pigkalub mu kekami, tairan na sana ring dapat mi't kaisipan, at ing Espiritu mu antabayanan na kami at iyarap king kekang dalan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o metana paligayan taya ing Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat. Ausan mi ya